Ini malam hawanya dingin banget ya dulu ya. Dingin nggak dulu? Ah, dingin apa bang? Lah gua mah panas ini ngerasainnya. Ah, gua dingin dulu. Lu dingin nggak, Jod? Kagak, gua panas ini. Ah, kata gue emang lu aja bang, belum mandi. Bang ya, apa lu lagi kurang enak kali awak lu? Lu meriang kali. Lah gua mah panas ini ya bang. Iya. Wah, dingin mana? Ah, lu pada nggak percaya sih. Andainya emang gua ngerasain panas. Masih lu gua kata dingin. Eh iya. Ini ngomong-ngomong, malam apa bang? Malam Jumat tuh ini. Kalau nggak salah mak. Malam Jumat bang. Boleh jadi bang, lu ngerasain dingin. Bang, lu tahu kagak kalau kata orang dulu mah kan, kalau kita ngerasa dingin kan ada orang halus ya. Bener apa kagak? Ya, kalau kata orang dulu itu mah. Ah, lu dul. Kalau ngomong di antahan lu. Makhluk halus apaan sih? Lah makhluk halus bang. Ih lo kagak tahu. Memedi setan. Hi. Hek, ya lu apa-apaan sih, Jod? Lu lagi dulu apa-apaan sih? Ini tentang malam Jumat lu nakut-nakutin lagi. Ih, siapa yang nakut-nakutin sih bang? Ya pokoknya mah kan bang, kalau kata orang dulu mah, ya dalam dua dah. Kalau kagak lu meriang, ya sama itu dah. Lu diintilin setan. Ih. Ah, yang bener dul. Emang ada apa? Makhluk halus? Gua mah nggak percaya. Sama Jod, gua juga nggak percaya sama omongan si Bedul. Ya pantesan aja, emang musim hujan. Ya lu kedinginan kali. Apa urusannya sama makhluk halus? Ya. Ih, lu mah. Itu gua makan kata orang dulu, Bang. Kalau orang tua dulu mah kan begitu dia mah. Kalau kita hawanya dingin aja nih, padahal kita kagak meriang. Udah kagak salah lagi dah. Setan ngintilin kita. Nih, Bang, gua punya cerita nih. Ini orang tua dulu kita nih kalau bilang begini. Lu udah pada anu belum? Udah pada pernah denger belum kalau kita bepergian kemana-mana? Lah terus kita dihadang kucing sampai 3 kali. Itu konon katanya bang, ini kata orang dulu. Baiknya jangan kita terusin bang, jalan bang. Iya tuh bener dul, cerita begitu, gue pernah denger. Ya paling juga buat nakut-nakutin bocah doang orang tua dulu mak. Lah emang apa dulu kalau jigat kucing? Huh, merugul pada. Nih, gue ceritain begini mulanya nih. Jadi dengerin kalau mitos dijegat kucing 3 kali itu ada. Dengerin. Begini ceritanya nih. Kita temenin gua, lu jangan jauh-jauh dari gua ya. Ya udah gua temenin nanti. Gua panjang jalan iseng juga ini, malam Jumat lagi. Tahu lu memang nggak nafsu kapan. Nah. Jalan mana bang? Mari. Astagfirullahaladzim. Set, kucing, Kucing. Ngagetin aja. Belum mari bang, Apaan? jalannya. Mata ngajak lu, gua mah rada iseng lewat kebunnya. Ah, gua tahu lu mah emang penakut dari dulu. Ya udah pokoknya ntar lu besok gua bikinin kedoyanan lu, tenang Makanya aja. Nanti lu pacaran itu udah gua ngapain? Ya elah, Lu jalan udah mana? pokoknya belum mari. Sini, gimana? Sini. Ya, gitu. Nanti kalau lewat kebun, jangan jauh-jauh dari saya bang. Iya. Itu kebun rada serem soalnya. Iya udah. Ah, tapi head Ya dah. elah, bang. Kucing ya, ngagetin aja. Pi, ngomong-ngomong lu kagak punya demenan apa bang? Wah, gua mah demenan gua banyak. Banyak Lah. udah perempuan yang gua taksir. Lah, Lah, tapi cuman kagak ada aja. yang jadi. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Head, kucing. Kucing. Wuh, ngagetin Musang aja. kali. Bang, ngomong-ngomong rumah demenan lu masih jauh? Itu tuh lewatin kebun itu doang. Abis lewat kebun mah ada berapa 5 rumah mah di situ. Anu, lagi mana ya? Kalau kita muter aja bang, lagi mana? Lah orang dikit lagi lewatin kebun doang bang, kagak ada lagi jalan di sini. Bukan apa-apa bang, kita Tadi udah dijegat kucing bang 3 kali. Lah, abang ingetin dah. Yang tadi tuh. Iya ya. Ah, udahlah, itu mah mitos doang kali ah. Ah, bang. Nggak muter aja nyok ah. Tanggung bang, lewat kebun doang situ. Udah nyok. Ah. Udah apa ah, jadi temenin emang gue takutnya di situ udah. Nih bang, kebun ini yang gue rada iseng mah ini. Iya bang. Lu jangan takut-takutin gua. Ini bangunannya sepi banget bang ya. Iya. Udah, jangan jauh-jauh dari gue ya. Gue iseng kalau kebun sini nih. Oh. Ngeri gue jalan sini bang. Iya bang. Iseng. Bang, Kenapa sih? kita muter aja nyok. Tanggung bang, lewat kebun situ doang itu tuh. Perasaan gua agak enak bang ini. Ya ilah bang, itu mah kita muter jauh lagi. Udah lewat sini aja, bentaran. Berdua ini ngapa Yaudah. sih? Ah, ada iseng gua bang. Sama bang. Eh, dah. Gak ada orang ini. Iya. Rada iseng gua di mari mah bang. Eh, namanya kebun anu emang kagak denger ceritanya kebun di mari. Ya, ini beda-bedaan siapa sih? Bocah. Kagak ada bocah tapi nya ya. Lah, bang, tuh kan malah sepi kagak ada bocah. Kagak ada orang bang. Iya, yuk. Ih, serem banget itu udah. Di sepeda kagak ada. Kagak ada anunya, Bang. Bang, itu siapa yang dorong ya? Nggak tahu itu. Lu gua kata ge apa tadi muter kita bang? Neng Mila di mari. Itu di mana lu bang? Iya. Lah, udah Ya, sama. Neng ngapain di mari? Lah, Neng kok di mari? Mana di kebun kayak gini? Nungguin abang, Lah kan abang mau ke rumah. kelamaan. Lah, Neng jadi di kebun begini. Cuman Neng aja nyok, ah. Kok abang ajak Bang Bedul sih? Lah gua mau orang diajak neng. Kalau kagak diajak gua embung. Nih yang ngajak. Terus abang iseng Neng jalan sendirian. Mana kebunnya ini? Kan kata orang-orang gue ceritanya nih kebun. Ih, rumah Neng aja nyok ah. Udah bang, buan. Nyok. Udah, neng, nyok. Bang, sono duluan ah, ganggu aja. Ya kamu jalan sama demenan aja. Tahu lu bang, di depanan sono. Woi lah. Romananya gue jadi dianuin banget. Habis manis sepah dibuang. Gua ge kalau kagak dipaksa mah awang. Ya ilah udah apa jadi ngedumel bae ah. Ya, jatuh lagi korek. Lah, ono kaki kok ngambang? Lah, tapi Pak. Ngapa kah? Ah, gue jadi, aduh, lagi mana ya? Apa perasaan gue doang ya? Ah, doang kali. Kayak ada bau-bau melati sih, Neng. Neng ini bang pakai minyak wangi melati. Kirain. Takut banget sih jadi laki. Ayo dah. Lah. Bang, abang di mana sih? Jadi nggak sih mau ke rumah? Lama banget ditungguinnya. Yaudah ya, Neng tidur duluan. Dul. Apa sih? Dul, tunggu Dul. Tuh, begitu. Bener adanya bang, kalau kita dijegat kucing 3 kali tuh bukan sekadar mitos, tapi fakta. Gua sampai merinding jadinya. Udah, dingin amat. Nembusin perut lapar amat. Tukang nasi goreng masih buka kali ya. Ih, serem juga ya, Dul. Oh, jadi begitu ya, Dul. Mitos dicegat kucing 3 kali, begitu adanya. Pada rame tuh. Rapat apaan ya? Samperin lah. Widih, pada uplek bener nih. Ya, sendal gua ketinggalan. Itu pada ngapa sih? Hih, kebetulan. Gue udah ngapa itu? Lumayan lah.